Я хотела бы задать сейчас один такой очень, на наш взгляд, очень важный вопрос Ахмеду Костоеву. К нам обращается молодёжь, они пишут и на имя руководства Ингушского комитета, они пишут и в личных обращениях к лидерам протестного движения, и к самому Ахмеду тоже были такие же обращения со стороны молодёжи. Это вот некоторое разочарование, вот тяжёлое восприятие всего того, что происходит. Даже, я сказала бы, у некоторых вот есть такое отчаяние, говорят: «Ну как же так вот? Что делать дальше? Как нам дальше жить? Как нам дальше быть? Вы нас все останавливали, вы говорили, что всё в рамках закона, что предпринимаем шаги определённые, а по факту сегодня мы видим, что закон не действует, что нас не слышат». Вот, Ахмед, я хотела бы попросить тебя, вот что бы ты сказал этим молодым ребятам? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله, АллахӀа бусалба хилад вай массаргаш. Тахан цхьацца хало йоацаш, АллахӀа Къуръан чу йоах, хӀара халон тӀехьа атта йоагӀаргья шоана. Е хьаэтта долаш дола, е лаьттаца йола вопрос эггара халагӀа яр йолча тайпара хьаоттаяьй ер вайна. ГӀалгӀай къаман, нохчий къаман, общий бусалба наха эггара халагӀа дар, малагӀа дар дӀахьажа-хьажа, из тахка-тахка, иштта хьаоттаяьй вайна вопрос. Цун тӀехьашка ер массанена ер хала, молодёжаи, боккхийчарни, цӀагӀа багӀаш бола кхалнахаи, ноаноштеи, массанена хала я вайна ер. Но эггара дикагӀдар, укхаза де дезар сабар да-кх вай. Эггара чӀоагӀа аз призывать дар, хӀанз аз аргдар молодёжага, вообще укх мехкара нахага, гӀалгӀашкара, нохчашкара аз аргдар малагӀдар да, са дергдола, аз дергдолаш дола дехар малагӀдар да. ДуӀа эггара дикагӀа дола хӀама да вай. Даьлагара вай хьасталой, Даьлагара вай дехе, укх хӀаман вайна аьттув я, аьттув ба вайна, нийсхо я укх хӀаман аьнна вай из дехе, нийсача хӀаман тӀехьа вай дале, Дала мукъалахь, АллахӀа вайна цу сабарца вай сабар дара, Дала мукъалахь цунна цхьа йистйоаккхаргья вайна. ШоллагӀа, соцсетях массанахьа чӀоагӀа зулам да вайна, именно молодёжа юкъе, дукха соцсетях багӀаш молодёжа ма йий, царна юкъе именно хӀанз территориальный вопрос ювцаш, ховр, ца ховр, ер тха хиннад, ер исконно тха хиннад, ер исконно акхар хиннад яхаш, уж вопросаш, Дала мукъалахь, цу гӀулакха къахьегаш да, изначально дӀаболабеча хана я болх, в правовом поле вай хьа мел билла болх хьабергба вай. Дальше с правовой поле вай в тупик эттачул тӀехьагӀа комиссии создать дергья, из комиссии созданный, цу комиссес хьабеш латташ, алхьамдулиллахӀ, болх ба, цу комиссес болх хьабаь, уж баьнначул тӀехьагӀа, тӀаккха дийша нах Ӏовужабаь, со всех четырёх сторон, и хӀирашца, черсашца, гуржашца, нохчашца, е доазув исторический факташ йолаш, доказательстваш йолаш, е доазув гӀалгӀай хиннад аьнна, цу массанеца вай Дала мукъалахь шарӀ дергда, из шарӀ даьчул тӀехьагӀа, 100 шу даьлча, 200 шу даьнначул тӀехьагӀа, может, 10 шу даьлча, е хӀама хувцадолаш хьажал, е лаьтта тха хиннилга шоана дахалда аьнна, из каждый цӀагӀа, каждый гӀалгӀачун цӀагӀа из исторический каьхат Дала мукъалахь вай Ӏодулларгда. Цудухьа цхьаькха цхьа дехар ду аз молодёжага. Боккъала фитнат юкъе ма довла. Из фитнат йоахарах хул из, гӀийбатах хул из, укх дунен тӀа мел долаш дола, валлахӀи, доаца мел долаш дола хӀама дийца-дийца, наха юкъе зуламаш доал, наха юкъе хатараш доал. Вай, алхьамдулиллахӀ, бусалба нах вай да яхаш вай позиционировать вай дале, бусалба долаш дӀадаха деза вай. Лаьтта цхьаннахьа додаш дац. Цига чу уллаш да, 100 шу даьлча улла да, 200 шу даьлча улла да, но цун хиннаш бола, цун хиннаш бола дай, цу мехка, цу лаьтта баьха болаш бола нах, Дала мукъалахь, уж гейн ганз, исторический факташ, юридический подтвержденеш йолаш, Дала мукъалахь, вай из хьабеш латташ ба, из болх хургба вайна Дала аьннадар. Дехар ду-кх аз, доацар ма дувца, шоашта хетар моттар аьнна, наха зуламаш ма де. Аз хьалха яхадар, хӀанз ях аз, аз хӀанз общественни организацешта, цхьанне цхьа дош аьнначул тӀехьагӀа, из когаш Ӏобитте, из Кхы наха юкъе араваргвоацаш тайпара из бехьа вий, дӀадолх вай. Право на ошибку луш къам дац вай. Сага гӀалат доал, гӀалат доацаш мала вар вай. Каждый вар гӀалат доалаш ва, из гӀалат даьнначул тӀехьагӀа Даьлагара цо гешт дар дийха-дийха, АллахӀа цунна гешт деш хинначул тӀехьагӀа фу вай сага гешт де, ца гешт де. Цудухьа вайл вӀаший къинтӀера долаш, моллагӀа долаш дола хӀама, ко догӀа ца гӀерташ, Даьла, ер укхо из аьлар, Ӏовчо вож аьлар, цудухьа ер хилар яхаш ца яхаш, нагахьа санна саго аьнна дале, хьа а вей, хьажал, Ахьмад, Даьла, Ӏа къамаьл дар Ӏа ер. Ер къамаьл Ӏа деча хана укхаза са бокъо ювхар Ӏа, е сога доацар, сох доацар тӀаталар Ӏа. Ер мишта дар хьа ер аьнна, сога саго хьахаттачул тӀехьагӀа, цунна жоп дала дехар ва-кх со. Цунга Ӏа хайна-хайна да аз, Даьла, ер аз харцахьа аьннадар аз, сога со гӀалат ваьннав хьона вона. Е укхаза, е доацар аьннад аз, сона къинтӀера вала аьнна, из да ала низ кхоачаргба са любой волча гӀалгӀачунна. Цудухьа цу хӀамашта, уж конжа дегӀаш, конжа догӀаш, из саг ийрча ваккха гӀерташ, из хӀамаш вайна юкъе хилар чӀоагӀа во хӀама да из. Вай иштта дийкъад вай къам. Укх последни 10 шера хилар доацаш, укх 26 шера декъаш хьадоагӀаш латташ да ер. Ер Россе паччахьалкхе мел йолча хана денз хьадоагӀаш латташ да вай декъаш. Тахан вай объединиться де деза вай. Тахан дӀадаха деза вай, вайшта юкъе мел долаш дола хатараш дӀадаха а даьха, вайшта юкъе мел долаш дола донаш дӀадаха а даьха, дийша нах а, молодёжь, боккхий нах а, берригаш хьаорца а баьнна. Вай къам объединиться де долаш, вай къамо национальни идея яхаш йола цхьа хӀама вай создать даь, цунгахьа вай къахьега, вай къам вай хьаметтадоаладе ца хьожий, тахан из лаьттаца йолаш йола вопрос хьанна низ доахк вай из? Вай тӀехье низ доахк вай из? Вай тӀехьенна фу де еза из, из тӀехье хила ца хинначул тӀехьагӀа? Из тӀехье хьалкхийна, здравый йолаш, шоай яхар, шоай леладар фу да ховш, шоаш мича болх ховш, шоай малагӀа хӀаман тӀехьа ба ховш, шоай Даьлах кхерар долаш, дӀаболхаш бола наха вай из лаьттацара вопрос юташ хинначул тӀехьагӀа, вай из тахан къоастаде вӀашагӀдоале, иншааллахӀ, цар къоастаергья из. Но тахан уж ма бий вай кхебе безараш. Уж ма царна Ӏочудала ма дезий вай, цӀена долаш дола хӀама Ӏочудала ма дезий вай царна, бакъдолаш дола хӀама Ӏочудала ма дезий вай царна. Цудухьа цу хӀаманга цхьаькхаза дехар ду аз гӀалгӀай мехкара, нохчий мехкара вежарашка, йижарашка, вӀаший шоайла къинтӀера довла, вӀаший шоайла даь долаш дола гӀайбатах Даьлагара гешт дар деха. Саг-м сол майра ва, саг къинтӀера валаре, саго гешт дергдий, гешт дергдац цунна уйла яц. Но АллахӀ, алхьамдулиллахӀ, къахетаме ва. АллахӀа гешт ду, АллахӀа дийхачул тӀехьагӀа жоп лу. Дала мукъалахь, вай дукха дуӀаш даьд, цу лаьттаца, цу вай вежарашца тахан латташ дола хӀама дикадар хила далара яхаш, я АллахӀ яхаш, хьесталуш, делха-делхаш дуӀаш даьд вай, АллахӀа дуӀан жоп лургда вайна. Вай сабар хуле, вай вӀаший бакъдолаш дола хӀаманца вай дӀадаха хьоже. ИншааллахӀ, дикача хӀаман тӀа Дала аьттув боаккхалба вай, Дала барт цхьа болба вай, Дала могашалле вай вай массанена, АллахӀо ший къахетамца дикача оагӀорахьа дӀадеза долда ер. Дала бакъдолаш дола хӀаманца дӀадаха, цунца дӀачакхдала вайна пурам лолда. Цхьаькха дехар дар са, тхо, хӀанз Комитет национального единства, Конгресса адамаш да тхо, гӀалаташ дувл тхогара. Массахана оаха еш йола решени, оаха оалаш дола дош, может, нийса хургдац из, харцо йолаш хургда из, то есть цхьацца ошибкаш хургья цига. Ну, из мо моттиг хинначул тӀехьагӀа, Ӏохайша интернете или соцсетях цунна ответ дала ца гӀерташ, хьабаьхка, да, АллахӀ, короче, нийса-м дац оаш аьнна хьааьнначул тӀехьагӀа, тхона цунна чӀоагӀа вошал хул тхона. Тхо гӀайбат деш шоашта къа дечул дикагӀа да, хьа а даьхка, тхона амар-нахьи даь, тхо хьакхетадича, оаха харц даь долаш дола хӀама. Цудухьа иштта из моттиг вай лорацайой, вай Ӏадаташ вай лорацадой, вай Дала яхаш дола хӀаманца, Дала противоречить деш дола хӀаманца вай дӀадаха хьажадар аьнна, вайна цунна зулам хилар мара кхы хӀама хургдац. АллахӀа барт цхьа болба вай, Дала дикача хӀаман тӀа аьттув боаккхалба вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.